айар мастерской арыммытыҥ, онно бэйэҥ мастер-класстары игин ыытаҕын дуу? Аха, ыытабын. Бу билигин билэргэ курдук карантин буолбутун химэстээн пока бэйэбит үлэлиибит. А так буоллаҕына бу кыһын олбоххо, бэргэһэҕэ ити хаҥа хаҕылааччыларга мастер-классы хаста да ыыппытым. Бэйэбит оттон билэр дьоммутун иҥэн ыҥыраммыт үөрэтэбит кыргыттары даҕаны, оҕолору даҕаны, чүчэлэри даҕаны. Ким баҕалаах отто кэлэн дьарыктанар. Көннөрү көрө кэлэллэр. Биһиги мастерскойбут аана куруук аһаҕас. Кэлэн көрүҥ диибит. Уонна ол дьоннор кэлэн көрдөхтөрүнэ өссө идеябыт эбиллэр курдук били. Оннук баар эбит, оннуга хатыаххыт тойун диэтилэр даҕаны ылсан иһэбит барытыгар. Тоҕо диэтэххинэ, ону хатыырбыт туһуо дии олордоххуна үлэҥ тахсыбат буоллааччы. Уонна саамай үчүгэй диэн ити элбэх буолан үлэлиир үчүгэйбит. Наһаа да элбээбэтэр холобур биһи үспүт оруобуна бэйэбитигэр. Оннук буолан көхтөөх уонна бииртэн биир идея тахсан иһэр диэбит курдук. Саамай сөбүлүүрүм диэн биһиги бары үһүөн олох атын атыттарбыт. Ол иһин үчүгэй баай дии саныыбын. Холо биир киһи тугура булаһатыыр, биир киһи олох крепко үлэлиир, айтабыт олох саамай атахтаҥаһа деген маастарбыт кини. Саамай били күстээлиилээх киһи наада уонна мин оттон бартын көрөн-истэн, буона оло до конца өтүүктээн, доводкалаан бартын көрөн-истэн биэрэбин. Оччоҕо били уопсай олох үчүгэй тахсар дии саныыбын. Онон маннык этэҥҥэ өссө өр сылларга бары бииргэ үлэлээбит киһи диэн баҕа санаалаахпын. Дьэ, удьуор утума кэнчээри ыччакка салҕанар диэн. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тустарынан кэпсиир. Мин икки оҕолоохпун. Уолум Өлүөхүмэҕэ олорор, биир оҕолоохтор, кийиитим Шура, сиэним Оля. Бу Оля хайдара уруһуйдьут игин модель бөҕөтүн уруһуйдуур, таҥас модельлэрин оҥорор. Онно модельер буолуохпун баҕарабын диир. Бэккэ уруһуйдуур. Араһата эмиэ туох эрэ баар курдук бэриллибит курдук киниэхэ эмиэ. Уонна кыыһым буоллаҕына Баатаҕайга олорор. Кини буоллаҕына үс уоллаах. Улахан уола Даниэль ону маны лепилыырын сөбүлүүр. Ол эмиэ иһин биир илиитигэр туохтаах эрэ буолан хайырбыл. Уонна Наташа эмиэ бэйэтэ олорбот. Үс оҕолоох да буоллар хас бырааһынньык аайы, холобура бу 23 февраля дьиэ кэргэнигэр барытыгар байыаннай форма тикпит этэ. Түүннэри уу кыһыл оҕолоохпун диэбэккэ, онтон сайын буоллаана барыларыгар эмиэ сахалыы таҥас тигэр, баҕарда да барытын ылан тигэн иһэр. Ол аата иһин эмиэ туора баар буоллаа дии. Онон утумнуур быһыылаах диэн саныыбын. Оттон сиэниҥ Өлүөхүмэҕэ персональнай выставката эмиэ буолбут этэ. Ол кини уруһуй өттүнэн персональнай выставката икки сыл буолла быһыылаах буолбута. Икки сыллаахха буолбута. Художественныйга үөрэммит. Суох үөрэммэт эрээри бэйэтэ оннук. Ис-иһиттэн бэйэтэ сөбүлүүр уруһуйдуурун. Мин оттон төрүкү Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүтүм. Быйыл мин юбилейдаах сылым буолан быыстапка оҥорорго эрдэттэн бэлэмнэнэ сылдьыбытым. Ол иһин хата бу бэт баҕайытык бу быыстапкаҕа онлайн да буоллар кыттан эрэбин. Бэйэм буоллаҕына ийэм Кардашевская Варвара Гаврильевна иһин бу Үөһээ Бүлүүгэ биллэр иистэнньэҥ закройщик. Уонна аҕам Борисов Егор Андреевич биир биллиилээх спортсмен. Уонна Туобуйаттан, Быракаантан, Өргүөт Намтан, Балаҕаннаахтан итинник элбэх сиртэн барытыттан сыдьааннардаахпыт. Ийэмин батан эбитэ дуу, бэйэм баҕабынан эбитэ дуу, биһиги дьиэ кэргэн оттон оҕолор түөппүт, бииргэ төрөөбүттэр. Мин бэйэм бииргэ төрөөбүттэрим саамай улаханнарабын. Бары ону-маны гынабыт, даже уолаттарбыт бэйэлэрэ иистэнэллэр. Настя биһиккэттэн бу балтыбынан, валяньянан дьарыктанан эрэбит, дьарыктаммыппыт биир сыл түөрт ый буолла ровно. Ол устатыгар бу саҥа технологиянан дьэһин баһам бу сыалай быыстапка буолар оҥоһуктары оҥордубут диэн үөрэ сылдьабыт. били бастаан ютубу көрөн бараммын иһин ону-маны үөрэнээри көрөөччүбүн обычно оҕуруо оҥоһук да буоллун, тигии да буоллун барытын онтон ыламмын көрөммүн сразу барытын хатаан иһэр курдук буолааччыбын санаабар. Онтон буоллаҕына арай көрдөхпүнэ туох эрэ түүнү уур да уур буолаллар, мыылалаа да мыылалаа, сот да сот буолалларына вообще тугу да өйдөөбөтөҕүм. Вообще мин тоҕо маны билбэппиний, бу аата тугуй, тугу гыналларый иҥин диэн таайа сатыыбыт, тугу да билбэппин. Ол иһин дьиктиргээтим, онтон хан көрбүтүм валяние диэн эбит. Ээ, валяние диэн эбит, бээрэ, биһиэхэ баара дуу, дуу дии санааппын кытары оруобуна биллэрии кэлбитэ ютубка. Ээ, туохха, ватсапка. Ону мен ютубка ону көрбүтүм, валяние диэнтэ, значит, ол эбит. Дьэ, билсиэххэ баар эбит бу хайдах оҥороллорун туһунан диэммин Альбина Серафимовна Корякина диэн оровну бэйэм хаастыыта түөсэ ыыппыт эбит биллэриитин сразу мин эрийдим онно эттим үөһэ бүлүүгэ баһалса кэлэҥҥэ миигин үөрэтиэҥ дуо диэтим аҕыс хас киһини буллахына барха дьиэхпин сөп диэтэ аны мин оровну мастерской папабыт тутан биэрбитэ ол онно хата валянит валяние гынарга бile киэҥ остуол иин наада диэбитэ. Онно таһаарым бэлэмнээн бараммын ыҥырбытым кэлбитэ. Онон бу аан бастакыннан Альбина Серафимовна үөрэппитигэр киниэхэ наһаа махтанабын. Хайдара бэйэм бэйэбэр сөптөөх наһаа үчүгэй дьарыгы буллум диэммин астына сылдьабын. Онтон саҕалаабытым, кини бэргэһэ оҥорорго үөрэппитэ. Онтон дальше ити бэйэбит мастер-класс игин атыылаһан, главнай туоҕум диэххэ сөбүй, идея көрдөөччүм, булааччым, балтым Анастасия Егоровна буолар. Кини буоллаана бэйэтэ үлэлээх, ол эрээри били үлэтин кэнниттэн хас күн аайы почти кэлэн иккиэн кыттыһан тугу эрэ оҥорон иһэбит. Онтон подругабытын уһуйбуппут. Эмиэ кини онно кэлэн мастер-класс кэнниттэн биһигини кытары бу уже почти биир сылтан ордук били үөрэниэхпититтэн ылата үс буоламмыт валяйды сылдьабыт. Подругабыт Айта Семенова уонна Настя уонна мин буоламмыт. Мастерскойбар кэлэн күн аайы ити айа тута сылдьабыт. Дьиҥнээхтии айар курдукпут олох хаҥатта хаҥаны. Мин баҕарыам этэ, бу билигин саамай ыарахан кэмнэр тураллар. Барыта карантин, ити ковид. Ол ыарыыга ким даҕаны ылларбакка барыта этэҥҥэ аастын. Этэҥҥэ ааһыаҕа диэн эрэниэххэйиҥ, бары доруобай буолуоххайыҥ, үөрэ-көтө сылдьыаххайыҥ диэн баҕарабын.